Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan kami melalui media sosial audio visual ini. Kali ini kami persembahkan sebuah seni sastra Minang klasik berupa pasambahan pendek. Insya Allah asik, antik, cantik, dan menarik. Dengan judul Pasambahan Minum Makan, ditata dan diarahkan oleh Ustadz Amirwan, MA. Bertindak sebagai si pangka atau tuan rumah ialah Pak Haji, dibawakan oleh Amirwan, MA, seorang pengawas pendidikan agama Islam dari Kementerian Agama Kota Padang. Sedangkan sebagai si janang adalah Bapak Chan dan Bapak Urchan. Sedangkan dari si pangka, si alek tamu, Mak Ipin, dibawakan oleh Safri Nopel, salah seorang pelaku seni dari Luak 50 Kota. Dan Haji Anwar Amarullah, pensiunan Bank Indonesia, sebagai Pak Camat. Sedangkan tampek baiyo, Bapak Dekan diperankan oleh Bapak Zulfahmi HB dari UIN Imam Bonjol Padang. Kemudian sebagai Bapak Lurah adalah Bapak Adek. Dan pasambahan mini ini juga dihadiri oleh Bundo-bundo Kanduang Vilaku Indah Ampek RT 1 Kurau Padang. Selamat menyaksikan. Ma, Pak Urchan. Ya, ambo. Karano idang lah talatak, raso lah cukuik, acara lah buliah dimulai. Baik, terima kasih. Pak Haji. Ya, Pak Urchan. Hidangan lah ka tangah. Diajak kami makan lah. Lah ka tangah makan. Kita persilakan, eh. Jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak Ipin. Ambo. Ka Mak Ipin sambah sapatah. Manitah. Sungguahpun Mak Ipin surang nan taimbau, nan basabuikkan namo, baimbaukan gala, basusunkan jari, bangkekkan tangan. Akan tatapi, ujuik hakikatnyo iyolah kapado sagalo tamu kami. Iyo. Di hari sari nangko, antah ari ko nan baiak, antah kutiko ko nan elok, Allah Ta'ala manggarakkan. Pihak dek kami si pangkalan, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, minum jo makan basadiokan. Lah taidang di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Nak ilia ka batang ari, nak mudiak ka Pulau Kamba, babelok jalan ka Pariaman. Minumlah aia nan taisi, makanlah juada nan ka tangah, nak sanang ati si pangkalan. Sagitu sambah ka Mak Ipin. Lah sampai dek Pak Haji tu? Alhamdulillah lah. Satantang rundiang nan ka tangah, pangka tantak bakeh tamu, ujuang talembai bakeh ambo. Kok diliek iyo lah rancak rupo, danga lah elok bunyi. Satantang juadah nan ka tangah, mako tibolah pintak jo pinto dari si pangka. Ujuangnyo sajo ambo sambah. Minumlah aia nan taisi, makanlah juadah ka tangah, nak sanang ati si pangkalan. Kan baitu bana kato Pak Haji? Baitu bana. Sasuai baundang Pak Haji juo. Bulek aia ka pambuluah, bulek kato ka mufakaik. Kini dek lai hadir pulo Pak Camat, Pak Lurah, basarato jo Pak Dekan bagai. Ambo bawok kato jo mufakaik mananti Pak Haji sabanta. Jo suko ati ambo nanti, tapi jan usah lamo bana. Ma nyo Pak Camat? Ambo, Mak Ipin. Rundiang sapatah. Sampaikanlah. Dek bisiak lah kadangaran, imbauan lah kalampauan. Satantang pintak jo pinto dari si pangka, aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan. Baa kabarinyo? Iko nan ambo paiyokan ka Pak Camat lah. Sagitu sambah ka Pak Camat. Ma, Mak Ipin. Ambo. Kini lah tarapak rundiang dek Mak Ipin kapado ambo. Apolah bunyi rundiangan, dek lah tibo pintak jo pinto dari si pangka, aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan. Kan baitu kato Mak Ipin? Sabananyo. Supayo ka ilia nak sarangkuah dayuang, ka mudiak nak sarakah balah, ambo paiyokan pulo di siko dulu, mananti Mak Ipin sabanta. Mananti ambo, Pak Camat. Dek satantang pintak jo pinto dari si pangka, aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan. Baa dek Pak Dekan tu? Kandak biaso dibari, pintak biaso balaku mah, Pak Camat. Taruih sajolah. Biasolah. Jadi Pak Lurah lah tu. Sapandapat jo Pak Dekan. Biasolah yo. Lanjutkan. Lanjutkan yo. Ma nyo, Mak Ipin. Ambo. Lah ambo bao kato baiyo, balayakan di kiri kanan. Nan isinyo kandak biaso babari, pintak dibarikan. Atau kambali ka rumah itu. Jadilah, Pak Camaik. Tapi kok anyuik bapintai, kok ilang bacari, Pak Camaik. Insya Allah. Manyo, Pak Ji? Alun. Dek mamancuang ndak sapakok putuih, bajalan ndak salakah sampai, bakato pun ndak cukuik sapatah, agak talalai kato baliak ka Pak Ji. Indak baa doh, Mikin. Lah kami giliang kato jo mufakaik mancari bulek nan sagolek picak nan satapiak. Kini buleknyo lah bisa digolongkan, picak pun lah bisa dilayangkan. Untuak panyiangi kato nan Pak Ji tumbuahkan tadi, yaitu aia taisi mintak diminum, juada ka tangah mintak dimakan. Ndak doh lai, asa lai saralun riak jo galombang, samo makan pangka jo tamu, pihak di kami si alek jamu mangikuik sajo tantang itu. Pandai sikek Sungai Buluah, salirik jalan nak ka Padang. Sadang babuek kami lai namuah, kok kunun makanan taidang. Limbak nan daripado itu, Pak Ji, taba bagabun candu asok, urang mamarun rantiang palo. Kok iyo nan harum kami singkok, tunjuakkan ikua kapalonyo, Pak Ji. Mak Ipin. Sampaikan. Kini lah tibo pulo sambah jo titah dari Mak Ipin, yaitu, kok iyo nan harum ka kami singkok, tunjuakkan ikua kapalonyo. Kan baitu, Mak Ipin? Sabananyo, Pak Ji. Jadilah, Mak Ipin, angku kapalo Mandiangin basisik kari sabilah. Kapalonyo Bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo Alhamdulillah, Mak Ipin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, dan panonton di mano sajo barado nan ambo hormati. Mulonyo jalo diserakkan, dapek kulari nan bapalun. Mulonyo kaji disampaikan, manyusun jari mintak ampun. Palupua batang malapari, pucuak manimpo ka jumbai, dibaok nak urang ka batipuah. Sungguah pun ambo duduak bardiri, bukanlah urang cadiak pandai, ujuiknyo duduak nan basimpuah. Anak itiak pandai baranang, dapek kakinyo dek buayo. Duduaklah bapak ibu jo batanang, ambo ka mulai bapidato. Bismillahirrahmanirrahim. Pado patamuan nan lalu, patamuan di episode partamo, kito lah babincang-bincang satantang peranan pasambahan dalam mambantuak watak karakter atau kapribadian urang Minang. Mako kiniko kito singkokkan saketek lai palajaran nan tapandam di dalamnyo. Ditarah-tarah kulik panguba, ditarah lalu karuyuangnyo, basuo pati jo sagu nan tasuruak jauah dalam batang. Banyak hadirin, banyak. Banyaklah bana hikmah jo tauladan nan dikanduangnyo. Tingga dek kito mamahami, maamakan, atau marealisasikannyo. Mari kito bangkik nan tapandam, nak nyato ujuik hakikatnyo. Kito kambang nan talipek, nak jaleh ragi kainnyo. Adopun palajaran nan ka disigi, hikmah nan ka diambiak dari pasambahan kiniko, yaitu malatiah kito untuak mandangakan paparan lawan bicara dengan saba penuh hormat. Ado istilah nan populer dek urang tuo-tuo kito dulu, kok mangecek baganti-ganti, kok makan basamo-samo. Tapi kini nan tajadi acok tabaliak. Mangecek basamo-samo, makan baganti-ganti. Kadang di forum-forum tarhormat, di ruang-ruang rapek, urang rapek bamusawarah, kasadonyo sakali mangecek, sainggo ndak jaleh ma nan ka didanga. Kadang balimo narasumbernyo, sakali mangecek kalimonyo. Basitagang urek lihia, bamerah mato, dibaka emosi, payah moderator malarainyo. Nan labiah mamuak mamalukan lai, Kalau nan badebat bakuruak arang ko, tajadi di urang-urang nan baderet gala jo titel di ujuang di pangka namonyo, nan saharusnyo baalam laweh bapadang lapang manjadi panutan dek urang banyak. Bahkan sampai ado nan naiak ka ateh meja, mariak mantam tanah batenju bajujuik baju, kursi tabang sipatu balayokan, disaksikan dek urang banyak, ndak malu, kama muko gala jo titel ka disuruakkan. Bapak Ibu hadirin nan ambo hormati, para panonton di mano sajo barado. Sadangkan dalam pasambahan, gayuang alun ka disambuik, kato alun ka dijawab, kalau alun salasai lawan bicara ko mangecek. Jadi, ndak ado urang nan potong-mamotong dalam pasambahan doh. Sakalipun lawan bicara lah salasai manyampaikan parundiangan, sabalun masuak ka jawaban, dipastikan baliak alah salasai atau alunnyo. Umpamonyo, di ujuang pambicaraan tadi, si pangka mangatokan, "Sagitu sambah kapado Mak Ipin." Lalu si tamu mamastihannyo, "Lah sampai dek Pak Haji." Baitu pulo di dalam barumah tanggo, baorganisasi. Apo sakironyo nan ka tajadi, kalau suami sadang emosi, darah naiak, angoknyo kancang, mato sirah, keceknyo padiah? Jan lansuang-lansuang sajo manjawab, Bu, babahayo. Kalau emosi batamu emosi, itu bisa tabaka, bisa konslet. Tapi baa caronyo? Padiah selah dulu. Beko kalau lah tanang, ujan taduah, kabuik lah tarang, ombak sunyi, angin salasai, barulah dijawab ma nan patuik dijawab. Bisa dicek, diklarifikasi kecek urang kini, antah kok ado salah paham atau miscommunication. Caliaklah contoh etika balalu lintas di jalan raya misalnyo. Kalau ado oto jo Honda, kaja-bakaja di nan rami, potong-mamotong di nan sampik, di tikungan mangebut juo, mako bisa baradu balago kambiang, urang bajalan ka dilendonyo, garobak tagak ka dijujuangnyo. Banyak pulo nan jatuah rabah kudo atau tasinjaja maantak tabiang. Bahkan ado nan tajun ka lurah dalam. Dek apo? Dek indak mamatuhi rambu-rambu balalu lintas di jalan raya. Baitu juo halnyo dengan etika balalu lintas di jalan raya komunikasi dan informasi. Barapo banyak rapek jo sidang nan baujuang manjadi insiden cakak banyak, karano barawal dari indak mamatuhi etika atau tatakrama barundiang. Ikolah saketek palajaran nan kito ambiak, mudah-mudahan bermanfaat. Bapak, Ibu, dunsanak panonton nan ambo hormati, di mano sajo barado. Di utang diansua mangko lasai, kakok diawai mako jadi. Mako kini kito masuak ka tutorial pasambahan makan minum tadi. Partamo, pihak si pangka mamparhatikan hidangan nan lah ka tangah. Kalau raso-raso lah cukuik sampurno, barulah disampaikan ka juru bicara, baraso lah siap untuak dipersilahkan ka tamu. Ah, ma, Pak Rucan. Ya, ambo. Karano hidang lah talatak, raso lah cukuik, acara lah buliah dimulai. Ayo, makasih. Pak Haji. Ya, Pak Rucan. Hidangan lah ka tangah. Diajak kami makan lah. Silakan, makan. Kito persilakan, eh. Ah, jadi. Kaduo, si pangka malalui juru bicaranyo mamparsilakan tamu untuak manikmati makanan dengan kato-kato, Minumlah aia nan taisi, makanlah juada nan ka tangah, nak sanang ati si pangkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak Ipin. Ka Mak Ipin sambah sapatah. Sungguahpun Mak Ipin surang nan taimbau, nan basabuikkan namo, baimbaukan gala, basusunkan jari, bangkekkan tangan. Akan tatapi, ujuik hakikatnyo iyolah kapado sagalo tamu kami. Di hari sari nangko, antah ari ko nan baiak, antah kutiko ko nan elok, Allah Ta'ala manggarakkan. Pihak dek kami si pangkalan, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, minum jo makan basadiokan. Lah taidang di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Nak ilia ka batang ari, nak mudiak ka Pulau Kamba, babelok jalan ka Pariaman. Minumlah aia nan taisi, makanlah juada nan ka tangah, nak sanang ati si pangkalan. Sagitu sambah ka Mak Ipin. Katigo, pihak si alek tamu manjawab parmintaan nan diajukan si pangka tadi, dengan minta izin untuak mufakat, dengan kato-kato, bulek aia ka pambulu, bulek kato dek mufakat, ambo elo kato jo mufakat, mananti Pak Haji sabanta. Lah sampai dek Pak Haji tu? Alhamdulillah lah. Satantang rundiang nan ka tangah, pangka tantak bakeh tamu, ujuang talembai bakeh ambo. Kok diliek iyo lah rancak rupo, danga lah elok bunyi. Satantang juadah nan ka tangah, mako tibolah pintak jo pinto dari si pangka. Ujuangnyo sajo ambo sambah. Minumlah aia nan taisi, makanlah juadah ka tangah, nak sanang ati si pangkalan. Kan baitu bana kato Pak Haji? Baitu bana. Kaampek, juru bicara dari tamu bamupakek sasamo tamu nan pai sabondong pulang satampuah mancarikan kajawabannyo. Ma nyo, Pak Camat? Ambo, Mak Ipin. Rundiang sapatah. Sampaikanlah. Dek bisiak lah kadangaran, imbauan lah kalampauan. Satantang pintak jo pinto dari si pangka, aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan. Baa kabarinyo? Iko nan ambo paiyokan ka Pak Camat lah. Sagitu sambah ka Pak Camat. Ma, Mak Ipin? Ambo. Kini lah tarapak rundiang dek Mak Ipin pado ambo. Apolah bunyi rundiangan? Dek lah tibo pintak jo pinto dari si pangka, aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan. Kan baitu kato Mak Ipin? Sabananyo. Supayo ka ilia nak sarangkuah dayuang, ka mudiak nak satak balah, ambo paiyokan pulo di siko dulu, mananti Mak Ipin sabanta. Mananti ambo, Pak Camat. Dek satantang pintak jo pinto dari si pangka, aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan. Baa dek Pak Dekan tu? Kandak biaso dibari, pintak biaso balaku, Pak Camat. Taruih sajolah. Biasolah. Di Pak Lurah lah tu. Biasolah yo. Ambo baliakkan. Baliakkan yo. Ma nyo, Mak Ipin? Ambo. Lah ambo bao kato baiyo, baliakkan kiri kanan. Nan isinyo kandak biaso babaliak pantak dibalakukan. Kato kumbali pado Mak Ipin. Jadilah, Pak Camat. Tapi kok anyuik bapintai, kok ilang bacari, Pak Camat. Insya Allah. Kalimo, sasudah dapek kato sapakat, mako pihak tamu akan manyampaikan jawaban kapado pihak si pangka, dengan suatu parmintaan pulo untuak mamulai minum makan dari si pangka. Ma nyo, Pak Ji? Ambo. Dek mamancuang ndak sapakok putuih, bajalan ndak salakah sampai, bakato pun ndak cukuik sapatah, agak talalai kato baliak ka Pak Ji. Indak baa doh, Mak Ipin. Lah kami giliang kato jo mufakaik, mancari bulek nan sagolek, picak nan satapiak. Kini buleknyo lah bisa digolongkan, picak pun lah bisa dilayangkan, untuak panjangi kato nan Pak Ji tumbuahkan tadi, yaitu aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan. Ndak doh lai, asa lai saralun riak jo galombang, samo makan pangka jo tamu, pihak di kami si alek jamu mangikuik sajo tantang itu. Pandai sikek Sungai Buluah, salirik jalan nak ka Padang. Sadang babuek kami lai namuah, kok kunun makanan taidang. Limbak nan daripado itu, Pak Ji, taba bagabun cando asok, urang mamarun rantiang palo. Kok iyo nan harum kami singkok, tunjuakkan ikua kapalonyo, Pak Ji. Kaanam, pihak si pangka mamanuhi parmintaan si tamu untuak mamulai dengan mambaco basmalah. Mak Ipin? Sampaikan. Kini lah tibo pulo sambah jo titah dari Mak Ipin, yaitu, kok iyo nan harum ka kami singkok, tunjuakkan ikua kapalonyo. Kan baitu, Mak Ipin? Sabananyo, Pak Ji. Jadilah, Mak Ipin, Angku kapalo Mandiangin basisik kari sabilah. Kapalonyo Bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo Alhamdulillah, Mak Ipin. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, barulah makan basamo-samo. Itulah tadi, dunsanak, lah kami tampilkan sabuah tutorial pasambahan minum makan. Mudah-mudahan marupokan satitiak ambun dalam manumbuahkan sumangek adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Dek lamo lambek di jalan, jauah basarang dakok juo, kini lah tibo di ujuang video. Mako kini, parmisi kami ka nan banyak, baranti dulu tantang nangko, izinkan kami manyudahi, lain kali nak kami jalang pulo, insya Allah. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, insya Allah di lain waktu kita berjumpa lagi. Kapasang bali nilon, nilon dibali dari Kuwait. Lah salasai dunsanak manonton, jan lupo like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.